ကိုယ်တိုက်ကြီး မြတ်စွာဘုရားကို ရောက်ရှိဖူးမျှော်တိုင်း မြတ်စွာဘုရားရှင်ရဲ့ ဂုဏ်တော်ကိုးပါးကို ကိုးခေါက် ရွတ်ပွားပူဇော်ပါတယ်။ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. ကျန်းမာရေးကောင်းမွန်စေသော အနာမဲ့စေရှင် ဗာကူရဲ့ တန်ခိုးအာနုဘော် အကာနဲ့ ဆုတောင်းလေးပါ။ Vākulatherānubhāvena sabbaditthāya āgataṃ, sattarūpayaṃ navutthakasahassaṃ bhaddekaratthamesu tiṭṭhatu. Sādhu, sādhu, sādhu. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Sādhu, sādhu, sādhu. ရောက်ခဲ့။